Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear boeloe, bear boeloe, boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? In tas op 'e dyk. Witst noch dat muoike Doet har juster suver de blubber skrokken wie? Se hie eefkes te boadskipjen west en krekt doe't se wer op hûs oan soe, tikke, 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 tik, stie dêr in tikjende tas op 'e dyk. Willem! Willem! Fansels kin in bear yn dizze tiid net hoeden genôch wêze. Dat al roppend en gjolpend fleach se op hûs oan. Willem! Willem! Willem, in tas! In tas! In tikjende tas! Oh, Willem, dat kin mar ien ding betsjutte. In bom! Oh, Willem. Omke Willem rint no oer de dyk. Slim skrokken fansels. Oh, wachtsje, wachtsje, ik sil. Oh, ik kom deroan. Op it plak fan it ûnheil is de tas noch hieltyd drok oan it tikjen. Oaren hawwe read mei wyt lint deromhinne spand, want meist der fansels net te ticht by komme. Oh, it is in skande. Myn soere sokken. It liket wol oarloch of sa. Oeral mar bommen del te plantjen. Wat ha wy dien dat ús soks barre moat? Ja, it is in skande. Sa prate de bisten mei elkoar oer de tas. It, it is mar goed dat, dat Ulbe help hellet. De plysje is fansels wer nergens te sjen. Slim is soks. Freeslik, freeslik. Ulbe de ûle flucht sa hurd as er kin nei de fêste wâl. Underweis sjocht er Pykje rinnen. Oh, gean mar gau nei hûs, famke. Moai thús bliuwe, hear. Willem, Willem! Muoike Doet rint no achter omke Willem oan. Ik wol dy dêr net ha, Willem, fierstente gefaarlik. Oh, Willem, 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 do kinst, do kinst, do kinst de loft wol yngean, ropt se bang. Nee, ja, ik, ik, dat, dat doet, ik, ik moat derhinne. Willem! Willem! Willem, ik wol dy dêr net ha! Mar it is al te let. Omke Willem flucht dwers troch it wyt mei reade lint hinne. Samar. En hy pakt de tikjende tas. Sa, kom do hjir mar ris even by my. Willem? Ja, eh, eh, ja, eh, sorry, hè. Ja, ik, ik, ik wie him fergetten, sjoch. Myn, myn wekker. Hy, ja, nou, hy wie even foar reparaasje fuort west. En ik hie him ophelle. Mar doe seach ik ynienen in ljip fleanen. In ljip. Ja, dat, dat ik it lân yn fansels. Ha, ja, neat fûn. Mar eh, nea wer om dy tas tocht fansels. Eh, ja. Ast nochris wat witst, Willem, snapst fansels wol dat der jûn gjin skarrelfleis op tafel komt. Hm? Nee, ja. En foar aanst lekker sliepe.